pinikar bi Anglong Tv9 news kilang aradono phansme kardom pipaju panik pinia berta thanbang nelimen mirdan thangjupi tangte non ki bertang ton pen arj panikha Nili Moikro Rongomekar Jackson Crow kisu kachilangjia phan akirap kilongjia phan kachuningre Lakhan Korapot Nili MEC constituency ka parlo chuki hola Moikro Rongalong kedo Jackson Crow kisu kachilangjia phan kadure mate tangka maha kavya job CEM Dr. Tuliram Ronghang Lapen EM Medical in charge Sorjorong Paratumapan kiso derabang puat tuma hemasor sitami ning che theklong pensi chuning ripon lapen ke nilip soar lo song pen sitami kiso de Jackson Crow abaha chuning ripon athe kitni ka heno jok kiso bangke non puta se ke chelang bomla pinpur pon me kiso derabang Jackson Crow ke apaya puta avilo lapen ke akorte sitami avilo alangdi ke jangre lasi pirthe ok kachalana ichia phan pura Kerala si chongda dun bon sitami kupai kelang no pena job sai choklem dun bo mahutsi la pusona kiso honang no la si ningme ningdo pen kacherap dun chia phan ning hando dupute la aber ki pia number along cherap dun ikha GP number 70027313031 Chuki hola pen harbamon rong ki report Karbi Anglong Tv9 news Kardom aprangsi media ek tum hanstame akero pilo pininili tum labang so news channel pen Karbi Anglong rat phan kachuning rijipo alam the puthak si jasemet nili tum nang li tum phanang chophalo asi nili tum kisung kedet angbong long nili tum phan pini rat along setame ni tum phan kerap kitu kilongji lapen kaching hon muso kiso det aparman phanse nili tum labang so news channel penang chuning rilo nili muso kiso det abang promen ke Jackson Crow alang li rong ke Moikro rong nilip ke parlo nasi kedam tang penang anarni ding pen alang li labang so pirthe pen halloween adim kachong daramen pen sedamlo nasi la susu ke apita velo apota velo lang li tum puriara pisar tum pensi ki pathe peding si la susu chong daradam damlo sitame piniar ni halang li ko pai ke lang no pen jok labang so kiso thedung kiso longlok pen jok ni li tum stame cherap cheto dun thekte seta ning duglo asi cherap cheto dun thekte stame Karbi Anglong rat ki the ki ding atum phan jasemet nili tumasar Dr. Tuliram Ronghang sar la pen nilip ke parlo MEC sar ke kedam tang stame la susu kiso pharman long cherap dun lo pusi nili tum berta long la sila lang listame ka cherap dun thek pon nili tum kurwang thu pijir lo la si dutulang ilitum kaching hon ne Dr. Tuliram Ronghang sar stame la bang so kiso de phan kirap dun jia phan nili tum hin pensitame chuning rilo la nili tum bangke Karbi Anglong Women Justice Forum nilip sabrans pen lo la si nili tum sitame Karbi Anglong Women Justice Program District Committee abangke bukajan lo la si jasemet nili tum kaching hon talang sabonta dulang nili tum Karbi Anglong Women Justice Program bukajan District Committee pen kachuning rithu abangke la lo borjan constituency jasemet nili tum kaching honne sir EM Sorjorong Pharman stame labang so kisung long chirapdun tha mate chirapdun vek tha pusim nili tum hin penta chuning rilo asi pinia bangke rong arap pen danglok nili tum long nang chitu nang chirapdun si rong basapi penthor jok setame rong puriar la pen dukandaro long setame sikai si ni hang pisi nili tum non kilo je phanchi siklo la pen lota lopo asi ansu se la so kisu ki medet je phan Karbi Anglong rat ki the ki dinga tum ba anstame chuning ripar piklo labang so kisu aphan rabdun pen labang so ki mi thek ji aphan athe alangli duk par pik anlo apita ve apota ve ase alangli tum jong aphan jong si kachirap ji aning hang do lepudang te la bang so channel along pen nili tum alangli tum non a ik ke en bom a GP number pen stame nili tum pachini pon po amen boy put it ha Jackson Crow ke a ik lo kiso det abang amen ke Jackson Crow Aruni Pine Koratrok Siarni Lakhan Koratrok Duar Bagram AC constituency angkang Daithor Higher Secondary School along School Managing Committee lapen Public atum Chilang Pet Pen Mike Patupon
Daithor Higher Secondary School Managing Committee President Moses Langni kachari pon maya long kachetong dun basatirang rongasar sarsing terang angjok hanse rongasar Jiten hanse papuram singnar arongasar Andrew singnar Lukhimon Tokbi rongasar Edward Tokbi luar bagui KSU President Sarpuru terang advisor Omoron terang SMC members Anderson singnar members Ompu hanse pi Pencheng lok daithor social worker atum chetong don renti pini jasemet pet pen kachingwai mate kachiparai ponke kidamtang principal nirmar saikia aphan KAAC hinpen suspension notice pipon detlo laso putha uthot KAAC hinpen vice principal Jitika Bechpura Haloi aphan principal RP kimi kepekpon kusi notice pipon Sitame daithora rada tunke chedon dunde Jitika Bechpura Haloya phanke athema kedamtang surini rain kora ke thomaning kanta class ke en compik an buda student atom pen than ponrenti lasi pilo Jitika Bechpura Haloya phan ke ese hin pen pilo ki pupo la phansi pikok poma tangte kapre ka phando principal ke pek ponji lasi daithor area salom pen Jitika Bechpura Haloya phan chedon dunde pu rada tunpen ningje ponrente pen ke president Moses Langni ahin pen maningje ponke education EM Richard Tokbia phan alam palepu lapen aling sitame education EM Richard Tokbia phan chingki poputa thanpon tangte student atunpen president kaningje lamni arjusne lukhimi juri pen mongol silko karbi Anglong Tv9 newsยกราชดอนนเดลที่จุนิงฟาสยาร์ตาลานังท่านที่เลยกันท่านตาที่ลงเลยอาโคเซเลวัสมุขตาลานังพิพิกิท่านมุจตาฮะละเอสวานาสมิสาร์ลาตุมันจลสาวนังท่านมุจตาลาตุมเกเซเลวัสนังปีตังปีโซจารีมุจเลยเป็นเลยพันนี้เทลงเลยพอเซเลวัสตาเวทางนาเวอาโคกิโตกุตาท่านเทคที่ละสนจุนิงกิเทลงเลยลานเทลงเลยสามีนี่นาดูบางอย่างหดเป็นเทลงเหสามีคลาสเกนก่อนอันนี้ระบายชี้มันดีสามีexample ke bang principal ke la si kurko ha ci don de lale tulu bute ko pilong ke kimani la school aru se lut po aru se security chu tum nang ba thuli po birigi mong nang ba li po non da birigi mong dong ke on so le hapu apia tu security to ke jo si ing thok classroom na bi pino security chu ing thok thib lo ma se student hi chu lo bo sami thelong de hai sami school hai ma ro ta ing thok thib cho trên này cái element cái sarong inti aprang alam lo nitum da headmaster mate tuma principal pha pen asap so alang li ke claim ke dam ki checking ke join ni alang phan pasang pon kok lo lasila so ke pasang kok apu thak sin dak ni tum klar dak pen ke chini ji phan sin ni tum dak rong ara ta tum pen la pen ke dak ke thi ke ding ke ja rong asar dum pen tum ching wai lo la pen ke wang jilang ko son sila bang so school ansu se ke pa mi ji ma phan si tamini tum la solong ching wai lo la si dak ka do ka be tamini tum dak SMC lo la pen ke rong asar tum pen la pen ke dak social workers tum minut bahani tum dolo la tum ka do ka be pen la pen ke teachers tum pen tamin tum meeting dolo chingwai lo la se ajat alam ni tum ka chingwai ans tamini tum la rong pen la pen ke ni tum akang bra tum pen la pen ke la ka chini ke the ke ding tum pen chingwai si lam the en pon lo la ke ni tum non se ka phan principal ko son si ni tum solai pon ji ma la so putha phan si ni tum chingwai pon lo la hen lo ni tum pini ka chingwai ke principal ki minon ma changwai la son tu lo ma la bang ke non mat ke authority mate head office lo IS office pen lo la pen si ala tum da alu mate order alo nang peoples tami nona mat kini tum karju kang ateng ke dang ni tum teachers tum phan karju ana bang ke verbally la son ke theni do pus klang loi tami nili tum nona mat ke da order alo bang ke nang le lang pus alang tum phan pachini la sike bang ji arni nang le lo pulo tang te ni tum klar dak pe nang le tum phan than pachini pon thuko nilimen ke Moses tilang ni la pe nili ke da dai thor amat lo la pen ke nili labang so school long nona mat abang ke president SMC presidency claim pon bo
Pinia berta ke lang si intong pon ikoklo dumi thangmi.